Ahee, no amukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst Channel. Yeah, of course namuntlha tani kha ni continue na beef leyi nga kona between Lekker Stylist na Papa Rhulani manager lowu nga Philani and also Papa Rhulani. So ka part 4 a gidela, of course Philani a nga fika ni ta dila video ku ri kumba swinene, a ri karhi a kombisa his frustrations against Lekker Stylist, but today swi komba ku se na response from Papa Rhulani. Yeah, so hi ti 20 ta January, as you can see, ku na post leyi nga postiwa hi Philani. So ni fike ni nghena ka his account, as you can see here. No, ni fika ni nghena, ni fika ni scroll, ni fika ni kuma ku i fika a tsala a post here. So loko hi languta this post here, a ku ri conversation between Philani na Papa Rhulani. So swi loko sweswi hi kuma response kusuka ka Papa Rhulani, ko nga ndliwangi live, but ku ve na phone call leyi nga va kona. So as you can see there, very incoming call, Papa Rhulani. So Papa Rhulani yi fonele Philani and then yi fika yi kombisa leyi ku hallo, hallo, gemeta manager, he manager, humani ka swona, vo lava ku duma hi mina va lava. So of course Papa Rhulani yi kha yi kombisa ku Philani fika huma ka Lekker Stylist, a ni swa ku Lekker Stylist a ri ku phusha phusheni. So yi kombisa ku hayi, lowu Lekker Stylist u lava ku dumi yona, loko salani a hanya ni nge wi va tshikeni va vulavula i nkarhi wa vona. And hi manager, ni kombela yi nga ha hlamuli munhu, mina na wu tiva nkarhi wa mina lowu Xikwembu xi nga ni vekela wona, bela mahlweni. As you can see, then Phila fika hlamusela ku na ku twa scotch, and then Baba Rhulani tlhela yi continue ku hi leswo DJ Mfundhisi, mina na yena hi ya hisa Gaza, sala na n'wi tshemba, valala one side va ni rhandza ku phambeni. As you can see kwala, so yi le ku kombiseni ku oh, yi ta yi kha yi tirhisana na DJ Mfundhisi, of course, and yi ta yi kha yi chaya kwale ka Salani. And then Phila a fika hlamusela ku escotch, mali liya yi nghenini, ta ku fonela mundzuku, ku na network kambe ya swona timali swi yisa leswi ya ne. And then Papa Rhulani yi ku yo, vutomi bya mina ka manager. Then phone yi ku tu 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 tu, eya ne ya, eish, eya, that yo a nga yi tsala la, eya, ndza famba mi heta hi Philani. Yeah, so anyway, overall swi kombela ku hayi, Papa Rhulani a yi le ku pfumeleni ku risimu leri huma leri le ka Stylist a vulavulaka hi rona. Ni sure already ma ri tiva, hi ta ri veka ka background in case van'wana va nga ri vonangi risimu rero la yi nga feature va sweswaswo. Swi kombela ku hayi le ku pfumeleni na swona at all. And loko u languta live liya ina Philani nga yi endla, hi vona kha hlamusela ku Papa Rhulani yi fike yi sungula yi humesa single ya yona from his side before yi feature, because a ni ma swa ku sweswi swa ku a yi fike yi tlhe yi feature ra vumbirhi, yi nge za yi huma na yi va na risimu ra yona hi yoxe, ma vona nyana. Hi swo sweswo ya. Loko ku ri amukeza subscribe, a ni ta kombela mi tlika subscribe. A ni swi tivi hambi ni le ku fambeni, hambi ni le ku vuyeni, hambi no nghena, hambi no huma, ku ri hambi ni tlela, hambi ni pfukini, kwala no ku hambi ni le toilet, hambi ni le ku dyeni, ku ri swa ko swi mikisanini hi ku ri hambi ku le ku neka mpfula, hambi ni le dyambyini, hambi no rhama masana, hambi a ni swi twisisi. Wa tiva hi ku ri vutomi bya mina byi hlanganahlangananini, swi hlanganahlangananini. A ni swi tivi hambi ni le ku lukeni ka misisi, kumbe no tlhantlha, kumbe ni tirha chiskopo, kumbe ni endla njhani, a ni swi twisisi.